Meite. Vai, Garbu. Sì! Gol del Treviso! Ha segnato con il numero 11, Nicolò Garbuio. Treviso 1, Villorba 0. Sì! Come se fosse un gol! Grande Piero! Dai, Ale! Sì! Gol del Treviso! Ha segnato con il numero 9 il Pandor, Alessandro Cesca! Treviso 2, Villorba 0. Ma dai! Ma dai! Dai, Nero! Tipo, bravo, che assist!